Bueno, amigo, una pregunta, ¿dónde queda una llantería si no estoy igual acá atrás? Ve, usted siga aquí adelante. Hermano, discúlpame, ¿dónde queda la llantería? Discúlpame. Siga adelante en 2 cuadras. Dice Ramón, ya está ahí. Gracias, hermano, ¿viste? Amigo, yo creo que él vive por allá. No, amiga, disculpe, sino que el sereno me hizo daño. ¿Dónde es que vive? Creo que amigo, la casa porque se está allá. Ok, amiga, muchas gracias. ¿Yo? Vale, amigo. ¿Qué? Padre a la vuelta, ahí está. Ya, hermano, discúlpame ahí, ¿todo bien? ¿Dónde está el supergiro? ¿Dónde? Compa, el supergiro. Ahí a la vuelta. ¿Sí? Ahí hay uno, ¿viste? Ya, hermano, gracias, ¿viste? La buena María.